Siangpahrang kaimi zumtu nan dihlak cungah lunglawmnak tampi ka ngei. Nihin caan ah kan i ruahṭi dingmi Baibal kan tlangtar a si lai i Matthai dal nga cang linak ka rel lai. Ruk tiang ka rel lai. Nannih cu vawlei ceunak nan si. Tlang cungah a tlakmi khua cu zeihmanh nih a phen kho lo. Ahohmanh nih meifar an van tikah kho an khu bal lo. Meivannak tu ah khan an chiah tawn i inn chung i a ummi vialte kha a ceuh dih hna. Cu bantuk in nannih nan ceunak zong cu mi hmaiah a ceu awk a si. Cuticun thil ṭha nan tuahmi kha an hmuh lai i vancung khua i a ummi nan Pa kha an thangṭhat lai. A bawmtu dingah Johan dal riat cang 12nak ka rel lai. Johan dal riat cang 12nak ka rel lai. Jesuh vawlei ceunak timi si tlangpi ah Jesuh nih annih cu a thawh ṭhan hna i, Kei cu vawlei ceunak ka si. Keimah a ka zummi paoh cu nunnak ceunak kha an ngei lai i muihnak ah an vai lai lo, tiah a ti. Ka nawl ṭhan lai. Jesuh nih nannih cu annih cu a thawh ṭhan hna i, Kei cu vawlei ceunak ka si. Keimah a ka zummi paoh cu nunnak ceunak kha an ngei lai i muilak ah an vai lai lo, tiah a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Amen. Ni nih caan ah kan tlangtar a simi vawlei ceunak nan si timi tlangtar he chim ka duhmi a si. Pathian nih vawlei a dawt hringhran caah a fapa ngeihchunte kha a pek. Khakha kan zoh tikah Jesuh cu vawlei ceunak a si zia kha hmasa bik ah a langhternak kha kan hmuh khawhmi a si. Mui lakah ai chawkmi misual mi hna caah kan ceunak cu amah Jesuh lawnglawng a si timi kha kan theih khawhmi a si. Satan ṭemṭawnnak chung i a ummi, a um cangmi hna sinah luatnak thawngṭha kha chim awkah ahodah a kal lai? Pathian nih a ti lioah khan Jesuh nih vawlei cungah kanmah nang le kei misual ah tlan dingah keimah ka kal lai, tiah a ti. Cucaah cun Jesuh cu vawlei cungah a rung ṭum i amah a zummi cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak kha an in i kha hna pawl kha ceunak fale hna tiah aumi hna kan si. Cucaah cun Pathian ah Jesuh kha a zum i Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak a ingmi ceunak fale hna kha muilak ah kan um tikah muina mi kan si ti lo i ceunak fale hna kan si zia kha kan theih khawh. Cucaah cun muina le ceunak cu aa ralchan bantukin ceunak fale hna le muina fale hna kha kan i thleidan timi kha hika hmun ah kan theih khawhmi a si. Cucaah cun nihin caan ah ceunak fa maw kan si, muina fa dah kan si timi kha kanmah le pakhat cio tein kan i theih khawh dingah ruahṭi dingah ka duhmi a si. Jesuh nih a thawh hna i a chimmi hna cu a zul amah a zultu hna kha a si. Nan ding cu vawlei ceunak nan si tiah Jesuh nih a chim hna a ti hna. Khatlei kan chim si ahcun vawlei ceunak nan si a ti hna tikah muilak i a ummi hna nan um timi kha theih khawh a si. Cucaah cun Khrihfa mi hna cu thleidanmi fale hna kan si. A dan a dang tein a ummi chiahmi hna, thimmi hna Khrihfa mi hna kan si timi kha nihin caan ah chim ka duhmi a si. Cucaah cun Jesuh nih a chim tikah Tlang cungah tlakmi khua cu zeihmanh nih a phet kho hna lo ee. Laimi ca cun theih a fiang ngai, theih khawh ding a fiang ngai. Zeicahtiah tlang cungah an tlami khua cu zeihmanh nih a phen ti lo. A phen ti lo ti cu hmuh khawh a si timi kha fiang tein hmuh khawh a si ning kha theih khawh a si. Kawlram ah kan vun ṭum tikah zei dah kan tahchunh lai siloah khuapi ah kan um tikah kan address kha kan i hal tikah tahchunhnak Kawlram ah cun Buchulan timi khi lam ngan deuh pawl an si. Buchulan pawng ah kan um ti si ahcun hngalh a fawi mi inn a si timi kha a chimtu hna zong nih a ngeitu hna zong nih theih khawh a si. Hi thlanglei asiloah lam a min hmanh a um lomi hna ah kan va um ah khan cun kan address kha mini hal dingah har ngaimi si. Tahchunhnak khua khuapi ah kan um i hi lam a min hna um lomi ah kan um si ahcun taxi tama pawl hmanh khin lut ti lo lut lut thiam zong a si lo. Ka chim duhmi cu Ceunak fale hna cu e ti tlang cung a um tikah ah zeihmanh nih a phen kho lo bantukin a phen kho lo bantukin nannih cu nan si e timi kha Kawl nih cawngcu cawngciang ti cawngcu cawngciang ummi kan si. Mi nih hmuh khawh dingmi Pathian fale hna kan si timi kha ni ni caan ah kan hmuh khawhmi a si. Jesuh chan lio ah mei an vanmi cu hi atu bantuk a si lo. Tahchunhnak ah hika a lai ah tung a um i mah tung te ah khin mei khi an van. Cucaah cun mei kan van tikah ahohmanh nih kho an khuh bal lo a ti. Zeiruangah zapi caah vanmi a si caah khan ahohmanh nih kho an khuh lo ti kha a si. Zapi kha an hmai i hmu khawh hna seh, rianṭuan khawh hna seh timi caah khan zan ah ceunak kha hmanmi a si. Cucaah cun nang le kei zong ceunak fa kan si timi kha hika hmun ah Jesuh nih a chim tikah nang le kei kha Mizapi caah vawlei caah ceunak kan si zia kha theih khawh a si. Laimi kan si i hlan lio cu gas machine hmanh khi a rak um lo cu mu tahchunhnak ah meilah khi Lai le khuate lei hna cu meilah khi khua le tlawn i kanmah lei siseh law Hakha Thantlang le an rat ah khin an rak phor i ṭha tein an fim. An hmaan tuk lo. Zeidah an hman rih ti si ahcun thing a ṭhami khi zan ah an tit i mah khi hi khuadei lai ah khin nu hna nih khin an vun zoh i vutcang chungah khin meiṭil a nung rihmi um hnga maw ti khi inn ngeitu nih zoh si. Kha meiṭil a nung rihmi kha an hmuh si ahcun an i lawm tuk i meilah fung khat pakhat te di dingmi khi a tet ta i an i lawm tuk. Ah kan mei pe nung rih hi ti si. Mah kha ṭha tein an phuai ai chet tiah an chet i a nung ṭha i mah kha an i lawm tuk. Ka chim duhmi cu kan nu le hna nih vutcam chungah a nung rih hnga maw tiah a nung hnga maw tiah chet tiah an kawlmi meiṭil kha a nungmi cu si ko. Asinain ni caan ah tahchun ka duhmi cu kha bantuk kha a kawl a har ngaimi si. Kawl lawnglawng ah hmuh khawhmi mei a si. Ni ni chan ah Khrihfami nih kan si dingmi cu mizapi ceunak a petu hna kan si awk a si. A caan caan ahcun tiah kawl maw ani hi tipil hna ing cang hnga maw asiloah crusade hna kai bal hnga maw asiloah Sunday school hna rak kai balmi si hnga maw an khua tal ah pakhat tal a rak ṭuan balmi a si ko hnga maw aw ziah tu caan ah hi mah ti hin a um hnga timi pawl kha vutcam chungah kawl i a a donghnak ah Khrihfapi si ko timi pawl kha tahchunh ka duhmi a si. Cucaah cun Jesuh nih a chim tikah cui mei cu ka zeitindah an tuah mi hmuhnak ah mi cio hna seh ti cio hna cio hna seh timi hmun a sang bik hmun ah khan van a si tawn i ahohmanh nih kho an khuh bal lo ee tiah Jesuh nih a chim hna. Jesuh nih a chim ṭhanmi cu Maka dal ruk dal nga na chungah khin a vun pe i pakhat hnu pakhat a chim hna i tampi a chim hna. A vun pe rihmi cu vancung pennak ah hodah ngan bik tiah a ti. Vancung pennak ah hodah ngan bik? Ka nawlbia kha zul i amah a zul lawng si loin a cawnpiak chinmi hna cu vancung pennak ah a ngan bikmi an si. Pathian fale kan si lawng kha si lo. Pathian fale kan si lawng kha si lo. Tahchunhnak kha meiṭil te kha inn ngeitu nu nih ṭha tein a vun hmuh tikah khan ṭha tein a hman tikah rawl hna chuannak caah a zami a si. A kah, mei kha a kah. Cu bantukin vancung pennak nun Khrih a ngei cangmi hna nun cu anmah an zul lawng kha si lo min kha mi hna kha a va cawnpiak chinmi hna kha vancung vancung pennak ah a ngan bik an si lai ee tiah Jesuh nih a chimh hna. Cucaah cun Farasi mi hna Jesuh pawng i a ummi hna cawnpiaktu hna phungbia cawnpiaktu hna kha an rak fel ngai. An palhnak pakhat belte cu Jesuh an lehkhan lo kha a si. Cucaah cun nannih hi fel tein nan um awk a si. Zeicahtiah anmah nakin cawnpiaktu hna, phungbia cawnpiaktu hna le Farasi mi hna nakin nan fel deuh ding a si, a ti. Cucaah cun Jesuh vawlei cungah a rat tikah nawlbia kha hrawk awkah ka ra lo, tlintertu dingah vawlei cungah ka ra, a ti. Cucaah cun hika hmun ah a vun i peh ṭhanmi cu lainawng hlah u, a ti. Lainawng hlah u ti cu nawlbia Exodus ah um cangmi a si. Pakhat le pakhat i dawt u. Jesuh nih a chimh hna. Lainawng hlah u timi kha ni ni caan ah mi ṭhalo hna nih minung tampi an that. Namte i put le meithal i put i minung thah lawnglawng khi minung thah si lo. Minung thahnak ding ah thil a tuahtu tampi an um. Laimi zong kan um ve. Kha kha khoika in dah a rat kan ti si ahcun Pathian theih lo nain a rami pawl an si. Cucu lainawng an si. Kan hnulei ah tlawmpal te ka chim i vun peh ṭhan ka duhmi cu nau khi thlakhat thlahnih an vun ti i tahchunhnak tahchunhnak ah nau phiat te hna an duh i an vun phiat lai an phiat lai ah khin nau nih a theih ti si. An thah lai ah khin nau nih a theih ti si. Ngakchia nu paw chungah ummi nih a theih ti si. Cu zong cu lainawng a si. Tahchunhnak ritsi hna tampi a phor i a zuartu hna zong lainawng a si ve. Zeicahtiah innchung khuakhar ah va phan tikah amah a nunnak a liam ding tiangin a phanmi chawzuar a si. Indirect in lainawng a si. Cucaah vawlei cungah hin tampi thil kan theih khawhmi a um. Cucaah cun lainawng timi lainawng hlah u, lai va nawng hlah. Nam le meithal i ken in minung va thah lawng kha a si lo. Direct in va thahter zong khi tahchunhnak ah kai minung pakhat a thah duhmi um lai. A thahter si ahcun amah zong kha tlaih khawh a si ve. Upadi a zai. Ka chim duhmi cu Pathian fale hna kan si tikah hin sualnak timi chungah kan tla hna hnga lo, kan tuah ve hna hnga lo. Lai va nong hlah u. Pakhat le pakhat zong i daw u, tiah Jesuh nih a cawnpiak hna kha hika hmun ah kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun thil ṭhalo kan tuah kan timi hi khoika in dah a hram ai bunh, khoika in dah a hram aa thawk kan ti si ahcun Pathian theih lonak in a rami lawngte an si. Pathian theih lonak in a rami lawngte an si. Cucaah cun Jesuh nih a chimmi cu biakinn chungah nan kal tikah Biakṭheng ah nan kal tikah nannih cu unau hna he nan i rem lo a si ahcun va kir ṭhan u law vai rem ta u law mah hnu ah khan ra ṭhan u law biakṭheng chungah kai u. U le nau hna timi cu na chuakkhat unau lawng kha an si lo. Khrih ah kan u kan nau an si dih. Cucaah cun mi caah ṭhatnak tuah ṭung lo i midang caah duh paoh in va nung i Pathian thangṭhat zong khi cucu Jesuh nih a duhmi a si lo. Cucaah cun na u le na nau hna zong kha va dawt hna law a ti i Jesuh nih a chimmi cu nannih cu vawlei ceunak nan si. Vawlei caah cite nan si. Vawlei caah ceunak nan si. Mi nih an i zoh hna tikah aw hi hna fale hna hi Pathian fale hna pe an si cu tiah theih khawhmi kan si ko a si timi kha Jesuh nih a chimmi a si. A pahnihnak ah a chimmi cu nu le pa sualnak zong tuar hlah u a ti. Jesuh nih kaa nih a vun peh pakhat hnu pakhat in a chim hna. Nu le pa sualnak tuar hlah u timi cu nikum ah voi khat ka chim cang. Nupi ngei hnu i nungak duh zong sual a si. Nupi cung i midang va sualpi zong sual a si ve bantukin va ngeih ko buin pasal dang duh zong kha midang duh zong kha sual a si hlei ah ṭhitumnak tuah hlan i kan va sualmi zong kha sual tiah Baibal nih a chimmi a si. Cucaah cun nu le pa sualnak tuah hlah u. Minung nih theihpi lo, Pathian nih theihpi loin kan tuahmi kha sual a si ko. Cucaah cun kha sualnak kha tuah hlah u, sual a si ee. Ceunak fa nih nan tuah awk a si lo tiah Jesuh nih a cawnpiak. Cucaah cun nihin ni caan ah ceunak fale hna nih kan tuah dingmi rian cu Pathian fale hna kan si cang caah khan amah duhning tein a kan hruai kan kal tikah orhlei maw si keilei maw timi kha ho nih dah kan chim? Pathian Thlarau nih a kan chim. Nikhat hnu nikhat a kan chim. Ṭhatnak tuah ding kha Pathian Thlarau nih a kan chim. Cucaah cun Paul nih a chimmi cu ṭhatnak ka tuah lai ka ti lio caan ah hika lei hmun in tuah a duh lo ee. Khakha hngalh khawhnak kha a ngei. Hngalh khawhnak kha kan ngei. Cucaah cun nang le kei kan nunnak ah Pathian fale hna Thlarau nih a hruaimi hna kan si ahcun kan si ko a si ahcun sualnak kan tuah tikah Bawipa ka sual tiah Pathian kha nawlthiamnak thinlung kha kan ngei. Cucaah cun hika hmun ah Johan Thawngṭha dal riat chungah kan hmuhmi cu hodah si kan ti si ahcun misual nu a si. Pa he an sual cuahmah lio ah an tlaihmi nu kha Jesuh sinah an ratpi tikah tlangbawi ah sorry upa hna nih lo in che dingah ready in an um cia. A sual tiah an hmuhmi kha an kut cung zongah khan lung an i ken i cheh dingah Jesuh sin an ratpi tikah sualnak ka tuah bal lo timi nih cheh hmasa hna u ti tikah ahohmanh nih anmah le an sin khan i thei ṭhan i a sualmi lawngte an si khan i theih tikah Jesuh hmaika nan kir ti. Jesuh zong nih a vun i thawh ve i minung nangmah sual phawtu ding an tang ti lo maw? Bawipa an tang ti lo. Kha na sual lo a ti bak lo. Va kal law va kir law a sual bel va sual ti hlah tiah Jesuh nih a ti. Va kir law a sual bel va sual ti hlah tiah Jesuh nih a chim. Sual tuah ding hi Jesuh nih a kan forhmi a si lo. A kan cawnpiakmi a si lo. Sihmanhsehlaw sual khawhnak a sual thiammi kan si caah sualnak kan tuah tikah ho sinah kan panh lai ti si cu Jesuh sinah panh ding a si. Jesuh sinah panh ding a si. Jesuh sinah kir ding kan si. Jesuh sinah kir dingmi kan si. Minung va kal law a sual vial va sual ti hlah. A sual vial va sual ti hlah. Nang le kei nihin ni caan ah zei ruang ah dah Pathian fale hna, ceunak fale hna kan i ti ko nain zei ruang ah dah nihin tiang ah mi nih an kan zoh tikah zohchun awk tlak le a nunnak ah i lak awk ah kan um kho lo ti si ahcun Pathian fa kan sinak ah amah he pehtlaihnak a tlawm tuk caah a si. Laimi nih ceunak kan hmuh hmasa mi kan hman hmasa mi cu meifar a si. Meifar khi keimah ka ngakchia lio cun gas light khi kan khua cu um cang i pumh paoh ah khin kan hman kho lo. Zarhte zan, zarhpi zan hei ti bantuk lawng khi gas light i pum si. Nithum zan, ninga zan cu Sunday school pum si nithum zan tinak hi meifar i pum si. Inn khat ah kan i pum peng i kha inn ngeitu pa kha meifar kha hung chuahpi peng i mah titi cu kan i pum. Meifar a ṭha ngai tu mah lio kha. Sihmanhsehlaw zinan ha kan hman khawh i kesalai hna pum hman kan hman. Mah khawh khan zeidah ra ṭhan ti si ahcun mi set te hna ra zia hi si te hna kan vun tuah khawh khan mah nak khan a ṭha deuh. Punghman in hman khawh a si. Mi vialte kan lang dih khawh. Kesalai cu ka hin kan chia khi a ki le hna ṭhumi hna cu duhpaoh in tlangval hna nungak hna an um khawh. Ka chim duhmi cu ceunak timi kha ai lo lo. Pathian fa kan si ka ah kan ceunak le upa deuhdeuh kan hun upa deuhdeuh tikah kha bantuk in ka chim duhmi cu hman khawh kan si deuhdeuh. Tahchunhnak ah Kawlram cu ṭhal April thla le May thla cu mei a piat lengmang. Ti ruangah mei tha nih khan khuapi ca khan a za ti lo, a phan kho ti lo. Ka hi kan vun phan tikah mei i thi bal lo. Ka fapa nih ka pa na sinah mei a thi ve maw a ti tawn. An sinah mei, mei a rat lo tikah khin ka fapa kan cu mei thi ti um bal lo ee. Mei a thi tikah an thinhung, phiauna man hna kai, meihol man hna kai, an har ngai. Ka chim duhmi cu ṭha tein engine a ṭhami an vun hman tikah a ṭha deuhdeuh. Chun he zan he zong thleidan khawh si lo. Ka chim duhmi cu Pathian fale hna kha mah ti khan kan si awk a si. Zeicahtiah ceunak fale hna kan si i kanmah ca hmanh ah ceu khawh ding a ceu khawh dingmi kan si a si lo ahcun midang caah cun chim hlah. Cucaah cun nannih cu vawlei ceunak nan si a ti tikah kanmah ca zongah kan si midang ca zongah kan si kha kan theih a har ngai. Kanmah ca lawng hmanh ah kan i za lo cu a caan ah cun. Sia thla nih kan hukum ah chim i pakhat pa rian ti kha tiva lei kal lai ti zingka te vun i thawi sei he a kal i midang sawm ve ding kha an vun chim tikah keimah lawng hmanh in ka tam cang a timi kha mu. Keimah lawng hmanh in ka tam cang ti cu keimah ca lawng hmanh ah nga kha za lai lo ti si. Nanmah ca a za ve lo. Kanmah ca lawng kanmah ca hmanh ah a za lo si ahcun zeitindah mi ca cun kan si khawh lai? Kan ngeih lo si ahcun zeitindah mi cu kan ṭhen khawh hna lai? Na ngeih lo si ahcun zeitindah midang cu na va bawmh khawh lai? Ngeih lo pipi kha zeitindah mi cu kan va ṭhen khawh lai? Cucaah cun nannih cu vawlei ceunak nan si a ti tikah khin kanmah ceunak si loin Jesuh kha Khamhtu le ka Bawipa tiah kan i lak i tipilnak kan in i thlarau ah nikhat hnu nikhat kan ṭhang hnu lawnglawng ah mi kha ceunak a pe khotu ding dirhmun kan si timi kha hika hmun ah Baibal nih a kan chimmi si. Tahchunhnak kan Khrihfabu kong si lo mu. Tahchunhnak Lai le tam deuh Khrihfabu asiloah ka dang ah Khrihfabu tampi hna cu zei ah dah kan piah tana ti si ahcun mission rianṭuan kong zong a si. Thawngṭha bia va chim kong ah si lo, Khrihfabu kong ah piah tana kan a tam. Meeting hna nih e zeidah si? Jesuh nih Zultu hna kha a fial hna tikah va kal u law ram kip ah thawngṭha va chim u ti si. A fialmi hna cu zultu hna an si, nang le kei kan si. Khrihfabu nih Khrihfabu chung lawng ah si lo, a lenglei va kal in thawngṭha bia chim ding kha kan nunnak in siseh, thil kip he thil peknak in siseh thawngṭha bia va chim ding kha Jesuh nih a kan fialmi si. Sihmanhsehlaw cucu chim rih hlah. Kanmah le innchungkhar le Khrihfabu hmanh ah ceunak timi kha kan hmuh khawh lo si ahcun zeitindah ramui rian, ramtha rian ti cu kan tuan khawh lai? Cucaah cun a cheu Khrihfabu, Laimi Khrihfabu cu nitin ah kan i el i kha kan i elmi kha kan lung a fak i a cheu cu kaa pum ti lai lo ti ti hna kan hmang cu maw? A cheu lai le Khrihfabu ahcun ah an pa aa pum lo kha si thiam lai lo ti hi zeidah nan put nan theih lai cawn hnu le cini an i ti ah nangmah naa tel lo cu si kho lo ti valeng khi si khah tuzar cu ra i pum hrimhrim mu ti si cu mu Khrihfa upa hna an si pastor ah kan si hmaizar cu pu i pum ṭhan kha si. Cucu Pathian fale hna, thisen i tlanh ciami hna, kha mah kha cu Khrihfabu chungah va si seh, pakhat le pakhat, pakhat le pakhat an i veh, an i thangchiat, taza hna kan i cuai, vok hna kan that, vok hna an kan liamter. Sathi luang lo cu kan duh bak lo ti si. Kan karlak ah sathi luang lawnglawng ah mi kha kan ngaihthiam khawh hna. Hmai kum ah ra ṭhan ahcun vok sung ah a thi a luan ṭhan hau. Cu bantuk Khrihfa hna cu, cu bantuk lungput hna nih cun zeitindah mi kha a va ceu khawh hna lai? LABC nih kanmah LABC nih hydroelectric Japan in bawmhnak kan hmu i tangka tampi kan hmu i kan tuah lai kan ti lio ah Ivory pastor pa a min ka philh i a rak tlung i a aw nem tuk atu tiang hi ka philh kho lo. Ah zei khom sia lautu cu kan nu le kan pa nan si hydroelectric nan tuah cang lai i Palangva timi cu Aibur he aa naihmi si. Mah caah cun zeikhom sia Aibur cu kan philh hlah u law nan ti tikah cun kan ṭhen ve u tiah meeting ah ra i a chimmi atu tiang ka philh ko lo. Ceunak timi a herhmi hi asinan kan tuan tangka tampi Japan nih kan bawmmi kha Laimi cu nan theih ko cu mu. Meeting kan tuah ah Lakphak ti lawng a za lo. Pakhat le pakhat kan i ton ah khin meeting agenda a si mi hna hi ei le din le tampi kan ti. Japan i bawmh cangmi cu kan ti tlangrian khan ṭuan duh ti lo. He cik pakhat le pakhat kan i el. I a donghnak ah ai bul ṭhen cu chim hlah u kanmah hmanh kan van kho ti lo. A donghnak ah kan zuar ti. Haidu thilri vialte kan zuar dih. Kanmah hmanh kan van kho lomi cu zeitindah ai bu cu kan ṭhen khawh hna lai? Nizak si maw? Ka chim duhmi cu Khrihfabu chung hna ah pakhat le pakhat ah nu le va karlak ah innchung khawkhar ah kha kan ngeihmi Jesuh kha Khrihfa kan sinak kha kan langhter khawh lo a si ahcun lo si. Kan ceunak hi zeihmanh si lai lo, san a tlaimi si lai. Cucaah cun Pathian rianṭuantu kan si, pastor ka si va timi va ti hmasami nakin Khrihfa ka si ti hmasami nakin kan nunnak nih khin langhter sehlaw tahchunhnak ah Paul Rangoon ah kan um tikah khin Kanmah nih kan i chimmi nakin a hnu ah an kan theih tikah khin ha saya la sia maw na sian kan tikah khin kan i lawm. Annih cu Khrihfa an si. Voikhat cu ṭhutdan hna tidal hlan hna cu kan kan inn pawng ve pawl hna kan innpa pawl khi an thian lo tikah hin ṭhutdan hna kan hla kan hlan. A caan ahcun khi tampi an ra i ṭhutdan thiri ti bak in lak ding ah zeidah nan rak tuah ka ti ah khin ah Thaikung lai yu la hi an ti cu. Foi tein ziah nan kan chim hmasa ṭung lo ahcun minung tampi cu nan siaruah mi nan hna ra ve ti ti cu. Ai kan hlan cio ko lai timi kha ruahnak an ngei cia cang. Ri ti bak in minung pahra hna an rai ṭhutdan kha put cawl ding ah an i tim. Ka chim duhmi cu hi hna Khrihfa hna cu a lak in mi a hlanmi hna an si timi kha an theih caah hi rili tein an ra. Ka chim duhmi cu Khrihfa kan sinak hi hur le ka lawnglawng in si loin kanmah nunnak nih thawngṭha bia chim ding kan si. Cu lawnglawng ah Mi nih Khrihfa tiah an kan theih lai i Pathian thawngṭha bia vancung pennak kha a karh chinchin lai timi kha nihin caan ah chim ka duhmi a si. Cucaah cun nang le kei cu innchung lawng ah si loin Khrihfabu lawng ah si loin Khrihfabu kanmah le kanmah kong lawng ah si lo a len tiang kha thawngṭha bia va chim i vawlei ceunak kan si zia kha a va phuan ding kan si caah Jesuh nih biapi ngai in bia a kan cahmi a si. A zici tuk. Cucaah cun a donghnak bia a cahmi hna cu ram kip ah va kal u, Jerusalem in i thawk u law ram kip ah va kal u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u. Nan sinah zungzal in kan umpi hna lai tiah Jesuh nih a chimmi kha nang le kei caah a si. Kan philh lo awk chimh ka duhmi cu biathlam chungah na ka dawt, ka caah rian na ṭuan. Sihmanhsehlaw zumh awk tein na rak um bantuk khan na um ti lo a si ahcun ka ra lai i na meivannak kha ka ṭhial lai. Cucu a bik in pastor hna, Pathian rian a ṭuantu hna, Khrihfami kan dihlak caah a biapi ngai. Zumhawktlak tein na um ti lo a si ahcun ka ra lai na meivannak kha ka ṭhial lai a ti. Bawipa nih a ṭhial a si ahcun mi hmaan lo na si cang lai. Pathian nih hmanmi na si ti lai lo tinak a si. Pathian nih kan ceunak kha a kan ṭhial piak a si ahcun mi caah hman awk aa tlakmi kan si ti lai lo timi kha cuka zawn ah hmuh khawh a si. Cucaah cun kan ceunak timi kha nifatin tein a thi lo dingmi, a al peng dingmi, a ceu peng dingmi hika kan um i Korea electric bantukin thi loin zungzal a nung dingmi kan si timi kha langhter ka duhmi a si. Cu lawnglawng ah Bawipa nih a kan hman lai. Zumhawktlak tein na rak um tawn bantuk khan na um ti lo a si ahcun kan hman lai lo. Ka ra lai i na mei-inn vannak kha keimah nih ka ṭhial lai. Cucaah cun Jesuh nih a chimmi cu Luka dal sarihnak ah Bawipa Thlarau cu ka cungah um i sifakmi hna sinah thawngṭha bia chim awkah chiti a ka thuh a ti. Saltangmi hna sinah luatnak thawngṭha chim awkah a ka thlah i mitcaw mi hna kha khua an hmuh ṭhannak ding caah an hremmi hna luatnak ding kong va thar awk a ka thlah tiah Jesuh nih a chim. Hremmi hna, khua a hmu kho lomi hna, khua an hmuh khawh dingah thawngṭha bia va than dingah a ka thlah. Cucaah cun Jesuh nih a kal tikah thawngṭha bia a chim tikah a ka in a chimmi thawngṭha bia kha chim lawng kha si loin amah hrimhrim nih mitcaw mi hna zong kha a damter hna. Taksa, thinlung, thlarau ah ceunak a si zia kha, damnak a si zia kha Jesuh nih a langhter tikah aw, ziah hi pa hi, hi pa hi a pa Joseph a nu Mary kha si ko lo maw? Zei bantuk minung dah si hnga tiah khuaruahhar in Jesuh kha an zoh i an khuaruah. Cucaah cun nihin caan ah Jesuh nih rian a kan fial tikah Khrihfami hna a kan fial tikah amah zaka ah amah aiawh ah chimmi thawngṭha bia chim dingah fialmi nang le kei kan si. Cucaah cun mi sawsawh kan si lo. A menmen, mi menmen kan si lo. A zici nih a biapi taktakmi nang le kei kan si. Kan tuah khawhmi Pathian rian kha ṭuan hna u sih law Bawipa nih thlarau na kan chimmi kha ṭuan hna u sih law vawlei ceunak kan si zia kha kanmah ca lawngah si loin kan pawngkam ummi ca lawngah si loin lamhla tiang a lenglei tiang chuah in thawngṭha bia chim dingmi nangmah le keimah kan si timi kha nihin ni caan ah chim duhmi si. Kan zate ca Pathian in thluachuah pe ko seh.